special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. From now you'll share all your joys, through hardship support each other, together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallah, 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 barakallahu lakum wa lana, barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma, Allah salli wa sallim ala Rasulillah. Allah tub alayna, Allah irda anna, Allah ihdi khutana ala sunnat nabina. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khayr. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. All you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa Khaliquna, huwa Raziquna, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. All you who believe, please give thanks. thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Huwa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Glory be to Allah, all praise to Allah. There is no God but Allah. Allah is great. All power and might belong to Allah, the Most High, the Great. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Glory be to Allah. Glory be to Allah. All praise to Allah. All praise to Allah. There is no God but Allah. Allah is great. All power and might belong to Allah, the Most High, the Great. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Glory be to Allah, all praise to Allah. There is no God but Allah. Allah is great. All power and might belong to Allah, the Most High, the Great. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Glory be to Allah. Glory be to Allah. All praise to Allah. Another confusion appears in the pain. A man emerged and Muhammad was his name, and walking with nothing but Allah as his aid, and the mark of a prophet between his shoulder blades. In a cave in Mount Hira, the revelation came. Read, O Muhammad, read in Allah's name. May the blessings of Allah be on Al-Mustafa. None besides him could have been a Mujtaba. Muhammad, peace be upon his soul. The greatest of prophets, Islam was his only goal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. From among all the prophets, Muhammad was the last, as his was a mission of the greatest task. There was only marvel the generation. People come to idol adoration. For all nations he was Al-Mukhtar. So was he praised by Allah Al-Ghaffar, the bearer of glad tidings, Al-Bashir, leading unto light As-Siraj Al-Munir. Muhammad, peace be upon his soul. The greatest of prophets, Islam was his only goal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In handling the wicked, he had the best of skill. He pacified with tolerance and goodwill. The best of morals he aimed to attain. All he accomplished through suffering and pain. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So maana o salam, kalilintad na kapipiya ginawa na mambgay niyo a langolangowan a bangsa mi a da makandarainon sa giyangkaya masa a inikalimod tano a kapamaton sa tamok odi na kandori odi na kasombiya sa bangsa. Giyangkai a manga loks, wata a giyangkoto a si Doktor Sampal, na katii a giyangkai a maana niyan na mama a tngilay iran ko sa kamapiyaan. Giyangkai si makarampad, mapandid a tomanong, makawiyag, matowan, marangit. Aya, igira miyabalas so langolangowan o pamilya na kokomaid na miyabalas na giyangkoto a isa ka walo a sekesar sa giyangkaya mama na gogobayan. Giyangkaya tngilay da si Abdul Mujib. Sa giyangkai a wata i Doktor Sampal, ago si Abay Suhaya Sampal, a giyangkai a si Baisa Marhum Durul Arindi Muhammad Dindulungan Zaman Anting Lomonday Sampal. Katii a giyangkai manga pagari doktor, a da siran makandarainon. Sabap roo, na aya na isagipon tano sii na pakandoan tano. Odi na pakambatian tano a giyangkaya loks tano, pagari tano, a da salakaw ki Alim Lain. Way, Alim Lain, falyatafaddal ya Ustadh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pd sa pandoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii rktano na tig iyan man a, "Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijabah. Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lah." Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Tig o Rasulullah a pangni kano sii ko Allah, ndoa kano sii ko Allah, sa tatangkda niyo a so pangni niyo na tarimaan oto o Allah. Ago tangkda niyo ko manga ginawa niyo a mataan a so Allah na di niyan pmamakinegn so pangni a poon sii ko poso a mabibimban a matatmbang. Ya Allah, pd ami ska. Pagilay niyo kami, ya Allah, ko kala ka. Nago so kadato ka, ya Allah, sa giyangkaya pangni ami na tarimaan ka, ya Allah. Allahumma amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وبارك وأنعم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا. اللهم ارحمهم كما رحمونا وأكرمهم كما أكرمونا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك غفور رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Shukran kathiran. Shukran kathiran ya Alim Naim. Adn a para tano dn saya na pkaingman tano niyan a langolangowan a bangsa niyan da makandarainon. Adn a mapmnag tano na giyangkaya wata iyo a si Board Member Jalani Rogo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga dato ago manga bai, paganay ron na biyantogan ron so Tuhan tano a Rabbul Alamin, miyatangkd-tangkd a langowan o bantogan na sii rkaniyan a Tuhan tano a Rabbul Alamin. Siyalawatan akn so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a pangolo tano a ladiyawan tano a prawatn sii ko di tano kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Pangnin ta ko Allah a sii rkaniyan so kalilintad. Tiniyat akn a giyangkoto a maana o salam, maana so kalilintad, nago so kadarayorayo a ginawa, na palapalaya tano ron dn makambagian a langowan a madidiyamong sii sa giyangkaya darpa a giyangkoto a aya bolawan a lopa i kambebetadan iyan a giyangkoto a si Doktor Amoran Sampal, ago si karoma niyan a si Baya Labi Sohaya Sampal Muhammad. Sabap roo Na aya oto a miyabaloy a alang akn sii sa giyangkaya kalilimod, katii a giyangkaya loks ami a si Attorney Suhaib Muhammad, a biyaloy niyan a aya maana niyan na alang akn sii sa giyangkaya kalilimod ago giyangkaya pagari ami a kapapantagan a district engineer sii sa giyangkaya Cotabato City, a si Engineer Mamintal Mike Taha. Na manga loks akn, manga pagari akn, na giya aya maana niyan na kapakabolos ami rkano sa kapipiya ginawa ago rakhs a likaan ami rkano a giyangkai a kalilimod a piyakimbayaan ami rkano a langowan a mapiya a taw sii sa giyangkaya Pangampong a Ranaw a makamamasa a manga bisita mi imanto a masa. Sabap san na banday ami so watak rkano, na giya kapakapontok ako sii ko mapipikir akn, sii ko lalag akn. Sabap sa giyangkaya oras na tonganay a aya maana niyan na kakayaw a giyangkaya kadadarpaan tano ron a manga dato, na aya dn a kapiya niyan na giyangkoto a kapakababa ko ron. Ba akn skano dn salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sii pn ko da mi rkano, da niyo kanda sa giyangkaya pd a speaker tano, na pakaingomaan ami a giyangkaya manga pamilya tano, giyangkaya manga banto tano, Makarampad family, Mapandi family, Datu Manong family, Makawiyag family, Marandang family, Matuan family, ago Marangit family. Sabap roo na di ngka paro sa ginawa, aya maana niyan na miyakatalingoma kano a langolangon a bangsa mi. Na ba mi skano di kapakaisa iyo, antonaa i minitalingoma niyo? Sabap sa pd na iko, aya maana niyan na taritive na igma, pingginawayaan o manga loks tano. Oway, sabap a di na ikablag a giyangkaya maana niyan na kiyapakatalingoma niyo. Aya dn a pakaisa rkano na giyangkaya wata iyo a si Dato Madid Kenal. Anda giyangkoto a loks ami. Na, ati giyangkaya da lagid a sowara. Na, skaniyan mataw sangkaya manga bangsa nga. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyangkaya matay niyo rakn sii na pandoan aya o Sultan sa Pagalamatan. Ari angkanan a retired department manager sa Abusuan. Aya naman oto na da ako maandaray on, ka manga apo akn siran. Na manalalak na aya ini a miyasogat a alang akn sii na pakaisa ko angkaya taman oto. Na miyakatalingoma rktano a manga bangsa tano sii sangkanan a pagingdan iran sangkanan a da dn mamolod. Sabap roo na kagiya aya imanto a importante rktano na toras na so kakaptiya. Di tano dn taritive angkaya maana niyan. Aso katas. Ha? Ka ino i taritive a so mataw ron na katawan iyan na so di on mataw. Di niyan dn soboto sa ba niyan pag-study. Sabap roo na skano a manga bangsa mi a miyakatalingoma na pakaisa ami skano o antonaa i masisinganin iyo sa kiyapamisita niyo rkami sii sangkaya torogan angkoto a apo akn a bolan a lopa i kampaptadn iyan a si Doktor Sampan. Ari angkaya kamanoto na retired manager sa NPC. Pd angkaya kamanoto na kowan, maptharo akn sii na ino kay kamanoto na kowan. O, nganan a kiyapakatalingoma niyan sii, ba kano moso a pikiran, di so barko manga doks. Ha? Kowan to na ono ni kowan, ba kano a pikiran padagang. Ha? So barang-barang to na di ta mato ba tero ka, na bo ta bono sangkaya pilakan ta. Na prilay ako niyo. O ba adn a di akn katarantapan ko manga katharo, sabot sa aya kamanoto na maka aya kamanoto na langowan taman a pnggolawlaan. Aya kamanoto na antara a miyapakatagid akn on angkoto a pakaiza na pakaiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyaneg tano a giyangkoto a loks tano a si Dato Madi Kenal, a loks a giyangkoto a si Doktor Amoran Sampal, a giyangkaya manga pagari niyan, a si former manager sa giyangkaya NPC, a Sultan sa Pagalamatan. Sabap roo na di pangkapakay o ba di kano masembag a giyangkoto a pakaiza iyo, antonaa dagang kano, moso kano a tig iyo, o ago pagilay kano sa pagari. Ati a giyangkaya si Fiscal Attorney Khairudin Marogong, na piyakaingoma mi ska ki Bayaw sa kapipiya ginawa. Oway. O, kaya attorney. Na. Adn a giyangkaya si attorney na miyakatalingoma, na adn a mapemlad tano, pakasembag rkano na giyangkoto a babay tano a si Hadja Mu'mina Amuli. Oway. A giyangkaya datar ai. Na sii tano di mandagidai a giyangkaya bangsa. A giya, di kapakay o ba so balay aka na di ka katokawi, ko di niyan makaoma na di ka katokawi sa balay aka. Na amay ko ba tano makaptoman a problema iyan, na pn i da maosay sa giyangkaya maana niyan. Na di tano di. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagkiraridoan a rkano langon mari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Manga oripn o Allahu Ta'ala, manga dato, a miyatonggato so kominsan iyan a manga taon so paratiyaya, na pphn rkano a langowan a bai a miyapotr i so kominsan iyan a makamamasa imanto sangkaya kalilimod sii mapapadalm sangkaya a Islamic City of Marawi. Kaya ko niyo a langolangowan a laki akn a tomoman akn na pgnaan akn sii sangkaya kalilimod imanto. Soon tano a biyantong so Kadnan tano a Rabbul Alamin. A skaniyan so miyadn rktano. Nago skaniyan inigay sa idin imanto a alongan, nago imanto a oras a makamamasay tano sii sangkaya kalilimod. Nago skaniyan pn i miyadn sangkaya a siyabapan o Allah sa inikatampo o patapangampongan sa ingd a Ranaw, aloy na kmbo so manga ingd. Ogaid na opama ka khataro na rilai ako niyo a langolangowan a manga dato, manga honorable, manga dato sa Rabo, manga potri, sabap ko di akn mapmbtolangon so manga ingaran iyo ka waraan dn a bisita. A pkhabagan sa Lawbataro na opama ka khataro na smbay ako niyo sa di bo matimagaan sii ko pamamakin'g iyo, kagiya i na kalilimod ai. Amay ko pagilay so makalidarpa na giya i so kalilimod a di pakimbabaloy o Kadnan tano a Rabbul Alamin a pphaklistan iyan sii ko kaadn odi na oripn a miyakamasa imanto a oras. Rilai ako niyo na ogaid na da ako niyo magdas ko 20 na tatalinaw sa walo, matataid a manga laleto. Ka opama ka di ako ron da inaodas na gona i kapit Ino ka khapayag a lalai, Haji Mu'mina? Na ba anda dapat na di ako niyo karilaan a langowan a makamamasa on. Na ago tig akn a ba sa ko pndaang ko sa 15 a panoroganan. Ka opama ko sa adn a pndaang akn sii a lagid a siran a masoat. Na mapait a odi na mapnd a kapipikir ako ron, o di ako niyo karilaan. Na pakaptpdn ko so pd a datar a kapatapawal ko man sa ino daranaw. Tabi niyo a langolangowan a manga honorable ka aya pitharo akn na pphangmpongan sa ino daranaw. Kna ba aya miyabalos akn na pphangmpongan a Ranaw. Ogaid na aya ako sii maaloy sa palitibog o smpad ka adn a kisanganan a pd ko makatatalingoma a pphangilay sa sanang a maliwalay-walay a pagarapat a manga kakatoro. Aya isa ko madiriba sa timan a di makasabot i manga sii sa margn katimbangan ko timan i sitiwan. Mapayo ka timbang a di lkes a giliran ko manga lain a di matimbang so masa a masaro ko niman ko manga dosa. Ogaid na giyangkaya a kiyapakay sa ini a kamitnaan. Na opama ka keparo ko paritibog o sempad. Na aya pakasembag ko pakay sii o aya oto na ininitalingoma niyo. Na giyangkaya a pkhaneg iyo so kapkhataya o lalayon. Na bobo iya pirang kaya niya on a honorable a konselor sangkaya na makadato sa Balondo. Ada Salakaw. Arwa kay Haji Muhammad Samin. Matowa na Maraot. Ana manomayaman Sultan sa Dalama. Giyanan so kompleto a apelido niyan o kamakadon na i makapkndidot ko manga kadato. Allahumma amin. Ada ron so i Haji Siti Rohima. Rohima. Aya ko a miyakapiyaan sangkaya a 13 ka agama sangkaya a maptharo a kandaya taraka. Na di so pd a manga ingd na adn mambo o kisanan. Ogaid na da a kapiyaan ako sii pkatindg a aya minitindg akn sii na so psodiyon o manga dato. Aya miyasangan ako sii na manga makiya ka na ptandingan ko paritibog a pphangmpongan sa ino daranaw. Na so 15 a panoroganan na pphangmpongan. O di a pphangmpongan sa ino, na di a makakapamariya kapamariya kano. A langolangowan a manga a kapphangilay sa maliwanag na si Ari na iya ko niyo a langowan a minitiri inan tongan ni manaya na idinay o Allahu Ta'ala angkaya kapkapotopotol angkaya a mic tano. Na bo na ko makapkanaroaro akn. Sii tano dn poon sangkaya a kapakadadarpa o dalwa kalawi. So dn sangkaya a pangni niyo a manga dato sii ko Islam na laki niyo a manga bai sii ko bangnsa na so panirotan na mindowata na so manga sakalawi na kapiya makamama sangkaya dalwa kalawi. A lagid angkaya si Haji Muhammad Aziz na giyangkoto a bai a lagid sakalawi na kamamasaan. Ka sii rktano tano a ibd na pagkipalisigid tano angkaya a Bacolod na giyanan mambo. So pnadaga kadato angkoto a miyaona a vice governor a giyangkoto a motiya sii sa Alim Sadudin Alawiyya na ana dato angkaya a miyaona a konsehal sangkaya makadato sa Molondo na pakalimbayn tano sii ko manga Tugaya na so pamilya mambo solotan sa Tugaya a banan sangkaya a pphangilay rkano sa kapiyaan anda ropa na bapa iyan mambo so miyaona a solotan sa Tugaya na go so solotan sa Bangin. Ago so solotan sa Bayaw. Na alhamdulillah na rima iya ko angkoto a patay na daya i manga ingd ami. Sii ko di kapiya niyo manga dato sa giyangkaya oras. oras na pamakotakotan. Ka madakl a tanto angkaya misosorat so SK ngaran iyan, ka kataya kiyadingilan a kmpn. Angkaya a pokal a makatatalingoma a pamilya ba ko di, lagid angkaya a honorable a konsilera a pakiwataan akn, na isa pn anan ndo makapipikir a kepayag sii a lalagiyan sangkaya a kalilimod imanto. Na sii tano pman a pakalan sa angkaya a kapalaw. Sii sangkaya a mapaporo a lmbaka onayan ko sdang a lalayan na sdpan a onayan. Na sdang a mapaporo a lmbaka onayan na miyangaroma na mimbawata na so also. Na miyangaroma pman sii a biso. Sii sangkaya a makadato sa mindo. Ko kapapayag iyan sangkaya lima ka agama sa bagoy a lalaminan ko 10 a solotan. Na giyanan pman so raraot na manabangan sangkaya a si hadis a mimarangit a bangon sa niyan anan. Na mindinitanon sa kalaan ko na makadato sa mindo. Na da dn a katawan ko a pagpagingdon sa mambo angkanan a darodopa iyan a ba kami ron lima isa-isa. Kagiya man angkaya darodopa na katii a manga pakiwataan akn na aya makadarodopa a manga dato a pagpangilaya na isa kapiyaan na bnar sa, aw bnar sa isi na isa-isa kami bo na bnar a mbobo na maompo kami mbobo sa samolondo. Katii angkaya manga pakiwataan akn na makadarodopa. Na tig iyan a tano pman a sii ko papakabakot sangkaya a makadato sa mindo. Na malagid iyan a manga sa akn siyan aya. So solotan a Amor na solotan a Darimbon. Na katii mambo na kamamasa siran sangkaya darpa. Ka bnar a ilay ko so malakawan. Na giyangkoto a pamingaroon akn kagiya giya iso sa tonaa na alim ko sangkaya kalilimod Muslim. Agi ko hadis i piro kaima, na sii ko solotan a Amor na solotan a Darimbon. Na isa on anan a mambo mbgay ko kadato ko solotan a Amor na solotan a Darimbon. Na giyangkaya aya adat iyan rkano so bintang iyan. Na sii na makagaganat sangkaya oras imanto. Sii ko mapaporo a isa ko papay na di sa arkat a dalawa. Kiyasisiliyan a bangon sa sairan. O 20 na tatalinan sa walo na so 15 manga panoroganan na ptnad ko pat a ptngampongan sa ingd a Ramaw angkaya dalawa. A di iran dn a mapkadalg ko manga pananaroon. O da iran kalilipati a dalawa, ka da niyan di katawi a madambo so dalawa, na ingd anan palalang i hadis a mimarangit angkanan a dowa ingd sii ko pat a ingd a maga, na so pman so dalawa. Na aya pagapagana a di solotan a Ramaw. Na so manga adat i hadis a mimaama akn a mambo dato. Sii ki ina akn. Na so pman so ikadowa a misolotan a bapa iyan pman. Sa pman a minsan a di so laki i ina akn. Aya maana na dato. Na bapa akn oto. Na ama iyan oto mambo dato. Na so ikatlo a misolotan na bapa iyan oto sa pman a minsan. Sii ko ina iyan a bai a si Pinda a giyoto so wata i Marandong a wata i ta a panalang a mangkadodonat sangkanan a patay na da ba kolor kalayo. So pagaya so gaya a manga dato. Ka mabababaya ka oras a kalisi ka walo ka oras. Na o di ako nggatarotop na sokran ya Allah, ka da ako makasola sangkaya manga dato, na sokman so dalawa. Na o di hadi, aya ba si hadis amin. Na makatlo anan a masolotan sii sangkaya dalawa, na pndato pn anan sa dalawa, na proma pn a pndato imam. Ka so manga kna dato, a ama iyan a mambo dato. Sii ki ina iyan a si ama iyan a si Marawit, a giyanan so pamilya a pokal a pnisangkot a manga wata i Bakodi. Ka pagapagalaw na so Bakodi na wata iyan so pokal a giyangkoto a pnn, na ikadowa so Bakodi, na giyangkoto a kapapantagan a manga dato imanto sa kowato a miyakatalingoma, na so Barago, na giyangkoto a isa a kemel. Na so kowato na giyangkoto a attorney, a siyapo i laloy a paragiman, na so pman ko a mintaw, na kataya a miyakaoma sa angkaya laki akn a miyaona-ona i Abdullah Mayor a miyakagagit a si Haji Muhammad Basir Haji Ali, na giyanan i kan makalokas a maona bo na manga dato i Haji Samin Marangit na oba so kan, oba so kan sa kaampilan ko kapalakasmbag a manga dato ko manga a pakaiso na matao ako san na ogaid na mapasad so plano anan na pkandod akn sangkaya pakiwataan akn a si Haji Umar. Na go giyangkoto a da niyan gogodan o lagi ako miyaloto Haji Abdul Aziz a giyanan so solotan sa Kalawi, ka bapa iyan so solotan sa Kalawi. Pakandod iyan rkano bo so salam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Miyaneg tano a giyangkoto a babay tano, si Hadja Mu'mina Amoli Matuan. Na ayo sa minitero iyan a giyangkoto a manga mamaan, a lokes i Abdul Mujib Datumanon. Aya pman a mapmlag tano na giyangkai a babayan a paginaan i Abdul Mujib, mamaan. Oway, so patan a giyangkoto a si Haji Mina, Haji Mu'mina, giyangkai a wata tano a si Haji Umar. Na ikataya so dalg na sowara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na ino kiyabgi kami niyo ron sa maito bo oras, di pantag sa giyangkai a di tano di kasilsila sii sa giyangkai a khakowa niyo a darodopa a giyangkai a si miyaona a chief of police sii sa giyangkai a municipality of Bolondo, ago miyaona a graduated konsehal sii sa giyangkai a municipality of Bolondo a da salakaw sa giyangkoto a ida sami a si Haji Samin Matuan Marangit. Oway. Na ino kono di ran sekano mapaminton a manga bangsa mi. Sabap o adn a di ami mapodi so ilaloyan, na khapakay a kalambosan ami niyo sa tadman. Oway. Na ino ka aya mapipikir akn na ba kon pakasena sa giyangkai a pamana kapsbang a giyangkai a alongan a langgap so snang iyan. Na giyanan dn, aya maana niyan na kibgay ami rkano a pitowa, oway. Opama ka kaparo na so kapodi ami sii sa giyangkai a langon a miyakatalingoma na aya dn a mala a podi tano na so Kadnan tano a Rabbul Alamin, kagiya na pithamanan a podi sabap sa skaniyan ptandingan sii sa giyangkai a kaoyagoyag tano sa giyangkai a doniya. Na giyoto i sabap manga loks ami, manga pagari ami, na ino kon o mapakasagad ami ron sa mababa a giyangkai a ida sami a giyangkai a si Samin Marangit. Paganay ron na giyangkai a siyagi ini a ama iyan a Marangit na miyaona skaniyan a imam sii sa giyangkai a lima. Lima, oway, imam sa giyangkai a bagoy. Oway, taman imanto na da dn a ba miyakaraw so mambi. Sabap sa giyangkoto a kasasala iran on sii sa giyangkai, aya maana niyan na loks a giyangkai a si Samin Marangit. Oriyan oto na mimbawat, inindarodopa iyan a giyangkoto a babo ami si Kolano, na ino kepto a giyangkoto a loks ami, pagari niyan. Ari niyan a giyangkoto a kiyamakineg tano so sowara niyan a si Kadi Mu'mina. Oway. Na mimbawata siran a giyangkai a si Samin, ago giyangkoto a pakasorga o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkoto a si kaka niyan a makataman. Oway. Oriyan iyan na inipangilay iran sa kamapiyaan sa giyangkai a mbawataan a giyangkai a si Kadi Yusuf ago si Kadi Saripa. a da salakaw a rowar ki Rowaima ka di Siti Rowaima, mapan di Dato Manong, Lumangtolog. Oway, rilai ako niyo a giyoto a pd a, oway, oto a apelido niyan. Oriyan iyan na rinizkiyan siran o Allah sa manga wata. Oway, paganay ron a wata a giyangkoto a si Samim ago si Rowaima, na giyangkoto a si Suwaya, Dato Manong Marangit, a kaontan, a kapapantagan a financial manager sa giyangkai a sindaw a maliwanag, aya maana na giya na gasolina. Oway. Ikadowa a wata iyan na si Sanya Dato Manong Marangit, a Darodopa Yusin, mayaman a wata i Haji Yusin a Pagaribo a giyangkai a kapapantagan a vice mayor sa giyangkai a municipality of Mulondo. Ikatlo na si Nasiba Marangit, a Darodopa a giyangkoto a si Alim Khairuddin Mangontawar, a kapapantagan a mudir sa Madrasa Al-Mubarak Al-Islamiyah a Dadayag, Dilausan, Wato, Balindong. Aya ikapat na si Muhammad Dato Marangit, kapapantagan a computer programmer sa giyangkai a sindaw a maliwanag. Aya ikanem na si Engineer Muhammad Yasin Dato Manong. Aya ikapito na si Rumaisa Dato Manong Marangit, a Darodopa a giyangkoto a si Rakim Abdul Salam a wata o miyaka-graduate a konsehal sii sa giyangkai, miyaka-graduate a mayor sa giyangkai a municipality of Mulondo. A Darodopa a giyangkoto a si Kadi Haji Siti Rakima Panandigan. Sa giyangkai a barangay Dado a omiyog so Allah na pakatatalingoma sa giyangkai a pirkirkban a barangay sa giyangkai a municipality a Mulondo a pakatatanan on a barangay chairman. Ikasiyaw na si Nabila, kapapantagan a nurse student sa giyangkai a Mindanao State University. Aya ika-10 na giyangkoto a si Sumaya Dato Manong Marangit, a kapapantagan a political science student sa Xavier University, Antonio de Cagayan. A Darodopa i Nikolai. A giyangkoto a si Nikolai na wata i Attorney Dalumilang a Pagaribo, a giyangkai a pagilay rkano sa kamapiyaan, a giyangkoto a ina iyan na si Akisa Babao, a miyaona a municipal accountant sa giyangkai a LGU Mulondo, Lanao del Sur. Sabap roo na aya ikalima sii ko manga wata. A giyai a wata tano a ipngilay rkano sa kamapiyaan a da salakaw a rowar ki Ali Mujib Marangit. Oway. Na kapapantagan a municipal, kapapantagan a assistant registrar sii sa giyangkai a Mulondo, Lanao del Sur. Ago kapapantagan a giyangkoto a kiyatingin sa Sharia sa giyangkoto a 2020 na top 3. Ago kapapantagan pn a professor sa giyangkai a AKE. Oway. Ago itataros iyan a giyangkoto a kapd iyan sa giyangkai a manga attorney sabap sa giyangkoto a kitataros iyan sa giyangkoto a di niyan di kaklas sa law bar, sii sa lawyer. Oway. Giyoto i sabap, manga loks ami, manga pagari ami. Giyangkai a wata a ipngilay rkami, ipngilay ami rkano sa kamapiyaan a si akin a Dato Mujib Marangit, na isa ini a piyamagaraw sii sa giyangkai a manga wata ami. Sabap ka so ilmo na da dn a ba niyan kiran onaan. Sabap sa giyangkai a opama na educational, ago giyangkai a opama na Arabic, na palaya niyan dn opama na sosoldan. Giyoto i sabap, manga loks ami, manga pagari ami. Na ino opama na miyaosay ami rkano sa mababa a giyangkai a ipngilay ami rkano sa kamapiyaan a giyangkai a si akin i Professor Mujib, Dato Mano Marangit, na malo kami marangay kano a maap. Sabap sa giyangkai a kalilimod tano, na naino o malo miyakatas a giyangkai, aya maana lalan na kiyasirsila mi sa giyangkai a inisa mi sa giyangkai a mbawataan iyan, na giyoto i sabap a pmangni kami rkano sa rila, na naino siya mataman sii sa giyangkai a kiyandidiya mi on. Oway. Naino ko na ika oriyan o, oriyan a tig iran o kapagposa mi sii sa giyangkai a maito a kiyapanothola mi ron. Na mbalakan ami skano sa pananaroma, tig o manga loks. Oway. Aya pananaroma, tig o manga loks, a imbalakan ami rkano na pamongolan sa ranaw so katongan aya. Na sapadan sa iran on so kaplolot. Na iniyan a lindongan so kanggiginawai na kota a panarigan so di kambabalaya. Oway, a di pngkalipatan. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Makarila kano a langolangon a bangsa mi. Agiya giyangkaya datar ai na aya dn a pkabanding sii na giyangkaya pamilya o pngilay rktano sa kamapiyaan, ka datar a giyangkoto a mibaita, baya mitika di mu'mina, na giyangkoto a matowan, marangit, na katii a giyangkaya si Haji Omar, a giyangkaya makarampad, mapandi da tomanong ka makaoyag, matowan, marangit, na miyaaloy niyan sii a giyangkoto a kowan. Mapimlan tano, na giyangkaya loks tano, pagari tano a miyaona a municipal councilor, si Haji Ibrahim Dato Manong. Rk iyan mambo so babayan. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Misalinggana ako sii sa ingaran o Allah a masalinggagaw a makalimod. Taros sa salawatan ko so Nabi tano a Muhammad a pangolo sii ko manga nabi a rawatan so nggiringan so manga nabi taniyan. Taros sa initondog akn so kalima o salam a witwit iyan so kalilintad a da a kariyo a ginawa a pangnin ko ko Allahu Ta'ala a giyanan dn ari i mambagian tano a giyangkanan a mapmaana iyan. Aya oran paro a giyangkoto a pagkinaan akn a si Haji Mu'mina ko kiniokit iyan on a kinitadi o padadat na panabiya a iniokit iyan a sii ko pantay a mala a Agosto 28, Agosto 16 a panoroganan. Na aya ko dn ari pzompatan a patot a so kiokitn on sii ko 500 sii sa giyangkaya pamagsopas sa Marawi. Maana a tig iran a so saolangan sa toros na bolongan sa Bacolod na tomakan sa giyangkaya bori sa kayo na makalilay ko dowa Malaya na timbangan sa giyangkaya gimba. Sabap roo na aya oto a pipikir akn na ba tano dn ari samporna so padadat a panabiya sii ko Tuhan tano a Rabbul Alamin a skaniyan i pmbgay sa giyangkai a baraka sa giyangkai inikalimod tano a pphamanon tano ron a ibgay niyan rktano so kalilintad ago so da a kariyorayo a ginawa. Na ino ko na giyangkoto ka giyangkai a oras na giya i so oras a di ka kknala ko miyakatalingoma ago so pkatalingomaan. Ino saya giyangkoto a si Haji Mu'mina ago giyangkaya batiya kna si Haji Umar. So manga sangkaya miyaona ko siya sa giyangkaya municipality a Molondo na ino ko nari ko iya diyalani. O milagay ako mambo so manga sa giyangkaya si Kadi Siti Rohima ko kapakapopo niyan sa giyangkaya makadato sa Molondo. Ka ino ari a giyangkaya sii ron sa pamagsopa sa Marawi, opama ka khatrang iyan pakiwataan akn aya. A giyangkaya si direktor na indot tano ron bo a giyangkaya kalilimod. Sabap roo na giyangkaya si Haji Hidro Aima. O bangsa niyan sa giyangkaya na makadato sa Bolondo. Na mbawatan i Sendig ago si Bawa a magari oto. Giyangkaya si Sendig na wata iyan si Ombag, bai Ombag a piyangaroma i mama sa Kalawi. Sa manoto na bnar a giyangkaya si Haji Hidro Aima na mbabangsa pn sii sa giyangkaya Kalawi. Katii a makadadarpa a giyangkaya pakiwataan a giyangkoto a si Ustadh Duaim a aya gari kiyapakamong iyan sa giyangkoto a si Haji Siti Ainay. I mama sa Kalawi na wata o Marhum Hidayat. A so Marhum Hidayat na isa ko mbawataan o Malindong Besar ago so Pindawadawa Oray. Na giyangkaya si mama sa Kalawi a piyangaroma iyan. Mimbawata skaniyan. Ikaritan so karoma niyan na isa a wata iran na giyangkoto a si, giyangkaya si Bai Ombag na piyangaroma i mama sa Kalawi, na isa ko manga wata iyan na giyangkoto a si Datu Mat. Si Datu Mat na piyangaroma niyan si Bai Tonggo a wata o Bai Adiamla. Sa Masiyo na manga wata iran na paganay ron na si Angagaw, si Mama Kaya, si Tomado, si Orako, na si Magandia. Si Angagaw na manga mbawata niyan mambo na giyangkoto a si Ondin, giyangkaya si Dayondo. Aya na ono niyan na si Somandara, kataan a sii sa giyangkanan a apo iyan a miyaona a first lady sa giyangkaya munisipyo Bento a si Haji Siti Aina Somandar Mariano, a da mambo makandarainos. Ago giyangkanan a loks iyan a si Haji Siti Noraisa a bai a kabogatan sa poon a Masiyo. Ago so manga pamilya niyan. Na ikatlo a wata iyan na giyangkoto a si Kalimban. A giyangkaya si Kalimban na aya mambo a manga naonaw iyan na giyangkoto a miyaona municipal treasurer sa giyangkaya municipality a Bolondo, a giyangkoto a si Dato Gomosong a kataya a karamasaan a giyangkaya apo iyan a senior councilor sa giyangkaya municipality a Bolondo a si Honorable Amin Mala. Isa pn a mbawata niyan na so miyakagraduate a vice mayor sa giyangkaya municipality a Bolondo a darodopa, a giyangkoto a si Bert Panandigan a darodopa o kapapantagan a mayora a si Nihara Makabando Panandigan. Ikapat a wata a giyangkai a si Angagaw na si Komodante. Na si Komodante na mimbawata mambo. Na aya manga wata iyan na paganay ron na si Pendato. Aya manga naonaw niyan na isa on dn a giyangkoto a i-vice president a kapapantagan sa giyangkaya municipality a Bolondo a si Mawiyag Solay. Ikadowa na giyangkoto a si Binaya, aya mambo a naonaw niyan na giyangkoto a si Solotan sa Dado, na samporna ki Gado. Si Gado na piyangaroma i mayor. Piyangaroma a mayor a si Lomangkolog a wata i Dato Mano. Aya pmbtoron sii ko oras a giyangkoto a manga Kastila na so El Presidente. Na mimbawata siran na paganay a wata a giyangkaya si Gadong ago giyangkaya si Lomangkolog, a si Lomangkolog na wata i Dato Mano. Na si Dato Mano na mbawata niyan si Lomangkolog, na mbawata niyan pn si Dakempet. A si Dakempet na giyanan so ina o miyaona a miyakagraduate a mayor a si Haji Ibrahim Kopang Dato Mano. Madakl siran mambo i na pd pn sa mbawataan i Dakempet a giyangkoto a miyaona a mayor a si Basir Amintaw. Giyangkoto a si Colonel Gomar Pangkatan na pd pn oto sa mbawataan iran. Giyangkoto a si Sarip na paganay pn oto i Lomangkolog. Aya naonaw niyan na madakl siran oto na isa on angkoto a si Haji Naima. Giyangkaya si Lomangkolog na aya wata iran, mbawataan iran ki Gadong na paganay ron na giyangkoto a si Haji Yahya. A si Haji Yahya na wata iyan si Haji Faisal, giyangkoto a si Haji Orania, ago giyangkoto a si Haji Siti Najira, kataan a si Najira, a giyangkoto a si Haji Faisal, pd pn a naonaw a giyangkoto a si Haji Yahya, na giyangkoto a kapapantagan a judge a si Nonisa Amintaw Babaw Makarambon, a darodopa a giyangkanan a si Dato Alikan Makarambon a pd pn sii sa giyangkai a sagiran. Kapapagpagari sa giyangkai, MPC sa giyangkai a pat a munisipyo sa giyangkai a Tamparan Poon a Bayabaw. Masiyo Lemba Bayabaw na ron matatago a giyangkanan a Sinolisa. Adakl siran mambo i giyangkoto a Sinolisa na ino mambo na giyangkoto a si Doktor Asnawi Abdullah, katawan a si siran. Ikadowa na giyangkoto a si Haji Ali, a si Haji Ali na darodopa a giyangkoto a si Haji Subaida. Na wata iran pman ari a giyangkoto a graduate a mayor, ago giyangkoto a si Haji Siti Munira, ago giyangkoto a konsehal a si Rasmia Makabanto. Pagari pa, pwede pa na wata iran, na giyangkoto a si Haji Nur. Darodopa a giyangkoto a si Haji Sura, sa manga anak, katawan a si san a giyangkanan a wata iran na si Haji Siti Rohanisa, ago giyangkai a miyakamongon a giyangkai a si Colonel Magidala Nasir. Ikaped a wata i Lemangkolong Agusti, ped on a giyangkoto a si Haji Raisa, a katawan mambo a giyangkanan a si Haji Siti Rayana, a wata i Haji Raisa, miyakamongon a giyangkai a miyaona a season. A giyangkai a municipality a Bolondo, a si Songirado Bukua. Ped pn a wata iyan a giyangkoto a si May Bangsan, a katawan a si san a giyangkanan a si Almasan, a sangkopan sa giyangkai a dado na. Ped pn a wata i Lemangkolong a giyangkoto a si Haji Amir, a miyaona a deputy police a giyangkai a municipality a Bolondo, a darodopa i Haji Noraisa, a katawan mambo si san siran, a isa ko manga moriyataw iran so Dato a Bai sa Lemba Kaingd a katawan a si san skaniyan pn. Giyangkoto a si Haji Muslimin, a ama a giyangkoto a si Bai Onor, ago giyangkoto a si Haji Siti Lauda, a ina mambo o miyaona a konsehal a si Jamail Batomano, ago giyangkoto a si Bai Lawan, a naonaw niyan a giyangkoto a si Alim Astor. Giyangkoto a ika-10 a wata na giyoto si Haji Yusuf. A miyaona a vice president sa giyangkai a municipality a Bolondo, a miyapangaroma niyan si Haji Saripa. A si Haji Saripa na wata i Lakas ago si Bai Adil. A si Bai Adil na wata pman i Makrap, madakl siran oto mambo a magariari. Paganay ron a giyangkoto a si Kolangkag. Aya naonaw i Kolangkag na giya dn ari a giyangkanan a kapapantagan a mayor sa giyangkai a municipality a Taraka. Giyangkoto a miyaona a vice mayor a si Haji Ansari. Giyangkanan a miyaona a board member a si Ali Kusuman Mangato. Na giyoto i mbawataan iyan. Madakl siran mambo i. Sabap roo na si Bai Adil na manga mbawataan iyan mambo ki Lakas a giyangkoto. Si Lakas na wata i Mapandi ago si Longki. A si Longki na wata mambo oto i Minar. A si Minar na aya manga pagari niyan na wata siran o Totri ago so Loma a giyoto so Radiya Muda. Sa masiyo na manga mbawataan pagari i Minar na isa on a giyangkoto a si Orang, a giyangkaya pangida a Maiman a Bilang, ago giyangkaya pangida a Pangarongan a katawan a si san. A giyangkoto a isa miyakamosa sa pangida a Pangarongan, a giyangkanan a si Bai Sagola. Wata iyan man a giyangkoto a si Marit, a giyangkaya pamilya Abbas, ago giyangkaya pamilya Sudan, giyangkoto a si Mahid Mutilan, a giyanan i mbawataan i Marit. Giyangkoto a pamilya Anter, na giyangkoto a pamilya Sompingan a katii a sisii a giyangkaya si Engineer Hafiz. A pd anan ko Radiya Muda sa masiyo. Sabap roo na si Lakas ago si Bai Adil na miyapangaroma niyan. Na mimbawata siran a paganay a wata iran na so Sultan a pithailan sa masiyo a si Basmala, a katawan a sii san a giyangkaya manga wata iyan, sii san a giyangkoto a si Haji Siti Rukaya, katii a sisii pn a giyangkaya apo iyan, a giyangkaya si direktor a giyangkaya, sangkaya a direktor sa giyangkaya PSA, a giyangkaya si Muhammad Ali Basmala Alonto. Ikadowa a wata iyan a giyangkoto a si Haji Ali. Ama mambo a giyangkoto a si Nurmala, siran ago giyangkoto a si Supervisor Nurhaya Mautante. Si Haji Abdullah, na wata iyan mambo si Rohani, si Haji Sinar, a a katawan a sii san so miyaona a bawang a Nabi a da lomangkor sa bobong a Marawi a giyangkanan a si Haji Siti Nasiba. Na samporna giyangkoto a manga wata iyan a si Haji Amina, si Haji Karima ago si Haji Karim, na samporna a wata iyan a si Haji Saripa a miyapangaroma i Haji Yusuf. A si Haji Yusuf na mimbawata siran mambo a mipagagopay o minsan datar a si Komapn o Makkat. Na paganay ron na giyangkoto 11 a manga ari-ari. Na paganay ron na giyangkaya si Haji Siti Wanipa a darodopa i Attorney Purwa Sangkaan a wata iyan a giyangkoto si police officer bo a si Arpa Sangkaan a darodopa o kapapantagan a municipal accountant sa giyangkai a municipality a Taraka a pakinaan o kapapantagan a mayor sa giyangkai a municipality a Taraka. Ikadowa na si Muhammad Khalid a darodopa i Haji Nur Haya. Ikatlo na giyangkai si Sheikh Yasser a darodopa o budget officer a si Nur Ain. Aya mambo moriyataw niyan na giyangkoto a miyaona a Dean of College sa giyangkai a College Science and Medicine sa giyangkai a MSU, a darodopa o senior counselor a si Amin Mala. Ikatlo a wata iyan na si Haji Siti Rainisa a darodopa a giyangkai a si Muhammad Fahim. A miyaona a budget officer sa giyangkai a municipality a Bulundo. A balaya, daonaw niyan mambo a giyangkoto a si Muhammad Arafat a darodopa a giyangkoto a si Princess a wata a giyangkai a miyaona a fiscal a si Attorney Khairuddin Marwan a pmbaloy a giyangkai a municipality. Giyangkoto a si Haji Siti Hidayah a darodopa o konsehal a si Abdul Jabbar Makabato. Na ikapd a wata iyan a giyangkoto a si Haji Ibrahim, giyangkai a protection a lagid a darodopa a giyangkoto a si Nuraisa Mangata, a naonaw iran a giyangkoto a si Bainari a darodopa a giyangkai a si Engineer Hafiz Sempingan Ati. Si Haji Rakila a darodopa mambo a giyangkai a si Haji Mar Makoro, giyangkai a miyapamanagiyo, giyangkai a si Haji Rakila a kapapantagan o market superintendent sa giyangkai a lokal a Taraka, darodopa o kabokatan sa Limayon a kapapantagan a chairman sa giyangkai a Barangay Sendig, a giyangkai a si Chairman Banto Makapundan. Ikapd a wata iyan a giyangkoto a si Haji Rania a darodopa a giyangkoto a si Abdul Rashid, ago giyangkai a ika-11 si Arsad a darodopa a giyangkoto a si Amir Ahmad. Sabap ron a giyangkai a miyakatalingoma na hadis a miyakatalingoma na sabap sa giyangkoto a kiyano a giyangkai a pkhaliyamon imanto na giya i so mbawatan o ilido ago so mawiyag a katawan ago sasabotn a giyangkai a pkhatalingoma, giyangkoto a ipagisa a giyangkai ko January. Aya tiyan a loks ami sa giyangkai a manga mbawatan o ilido ago so mawiyag na so palang ago so anggay. Na giyangkai a miyakatalingoma na giya mambo so pamilya Mapandi a madakl so mbawatan iyan ka isa on a giyangkoto a si Monti. A manga dato a giyangkanan a kapapantagan a vice governor a katii sii a giyangkai a si Engineer Rashid. Apo anan a giyangkoto a si Monti. Giyangkoto a pamilya Dimasari, giyangkoto a pamilya Sangkaan, giyangkoto a pamilya Riwarang, a katii sii san siran, giyangkoto a pamilya Kasana, aya naonaw niyan na so katarungan a giyangkoto a si Anwar Marato. Na samporna sa giyangkai a si Nakasa imanto a aya kano miyakatalingoma. Sabap ron a giyangkoto a kiyan'ga ko sa giyangkai a ama a dato a giyangkai a pphangilay a kapiyaan, ama a dato a giyangkai a miyakamorakan a giyangkai a pamilya King, giyangkai a pamilya Tumondaya, pamilya Sampan. Ko kiyan'ga ami rkano ko antonaa a tig iyo. Iniptalingoma niyo sii ko kalilimod o patantangan ko Waranaw. Paganay ron a aya miniptalingoma niyo ko kalilimod o patantangan ko Waranaw. Na paganay ron na so andaman iyan i tatadi na tomagn angkai a pamilya a miyakatalingoma, giyangkai a pamilya Matoan, pamilya Marangit, pamilya Makawiyag. Antonaa i tig iran angkanan a tomagn na giyanan ari so kaisaisa o bangsa o pngampong a Ranaw. Ikadowa, a minitalingoma ini sii ko kalilimod o Patapangan ko Maranao na pn sa giyangkaya Sagiran ago giyangkaya pmagsopas sa Marawi. Na porgn a giyangkaya pamilya so andang a riya inadakkan. Na antonaa riya giyangkaya pamilya, mapandi pamilya makarapd ago giyangkaya pamilya komodante, pamilya Dato Mano. Na antonaa riya angkanan a porgn na giyanan a ri so warna o bangsa a pphakanogo na ipphakanoto na iya. Antonaa angkanan a kaya ikatlo a minitalingoma ami rkano a pamikiran a giyangkaya senior councilor a si Muhammad Sami Marangit ago si Haji Siti Rohaima na pangaliran sii ko pphakatalingoma a plangkat so bangsa na giyangkaya minitalingoma ami rkano na pd on a ipphakaran iran. A giyangkaya minitalingoma ami rkano, ka giyangkaya man a masa na giya dn a ri so sompat a giyangkoto a mona a kiyapakatalingoma ami rkano. Ko kiyapakambabaratmowa tano sa aya dn oto a mapipikir a minitalingoma ami rkano na giyangkoto. Aya oto a minitalingoma ami rkano. Aya oto a minitalingoma ami rkano na giyangkoto a sompat o paganay a kiyapakatalingoma rkano a giyangkoto a miyapikir a giyangkaya giyangkoto a giyangkoto a inaloy iran si Haji Umar. So piyapilo iran a ini tawag iran ko sakasaka malolot iran, walo timbatimbang iran a miyapikir iran a giyangkoto a plangkat a bangsa, na miyapikir iran a giyangkaya a si Alim Abdul Mujib, Marawit Matuan Makawiyan, makalampa mapandi. Komoran dn oto mano a opama ka gusto rkano na kna a makimamot ko ragiran ko sirik sii sa giyangkaya pamilya niyo, ko pamilya Amping, pamilya Santan, so pamilya Lumundoa, so pamilya Basman, na so pamilya Marungon, na so pamilya Muhammad, ago so pamilya niyo, kalangolangon iyo dn ari. Na giyangkaya minitalingoma ami rkano na giyangkaya a mapipikir. Minitalingoma ami rkano ari na giyangkoto a mapipikiran a giyangkoto a wata ami ago so Allahu Ta'ala a pakabaloy ami rkano na so piyariwan tano a sompat dn sa paganay a giyangkoto a pakaploloto na giyangkaya si Muhammad Sami Marangit ago si Darudo Piana si Haji Siti Rohaima. O langon a piyariwan tano a giyangkoto a isa ka milyon ago giyangkoto a tarakiyan oto ta imba na sabap pn sa aya kapndari, Kuya Jalani Attorney Marom, manager, aya kapnd o tamok na igira miyapd on a tig a giyangkoto a loks tano a si Haji Siti Noraisa a mapd on a giyangkoto a wata a btang a lopa a sii makapmbtad sa giyangkai a bobong gi lopa a kasasakban iran ago giyangkai a da dn poblasyon na pd pn ari oto a inisangor ami sa adat iyo na o pn ari o ba adn a korang on na lalan sa ini so langit ami ko langit ago so lopa ami ko lopa. Na aya maana na so di kanggiginawai, kagiya man angkaya masa na so tig iran a miyakatindg a so lomala a mlawan na miyakandibaloya so dato man a oray ka opama ka pagilaya so kalaga ka minitalingoma ami rkano taon a mapiya taw sa iraraw na pnag sa giyangkaya pamagsopas sa Marawi ago giyangkaya municipality a Sagiran. Na sondaw na miyarisot Tiyongkok. So asal a inigambar o da pn a inikago insan sa paganay, na apiya pman a risot sa pagalamatan. Amay pman ka ba aya pman na da pn a inikago pansalan ta sa mona, na madayo kami mangd o kapnggiginawai na mamot kami tomari ko kaisa o bangsa, na aya lalagan iron na ppntaw konsuman ikam sa di ron palmbamaw ka angkano ron di sawang a tanan kampong Ranaw. Piyakadolon ami kano salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyaneg tano a giyangkoto a loks tano a si Haji Ibrahim Dato Manong, miyaona municipal councilor. Sabap sa giyangkoto a maana niyan na kiyaaloya niyan sa giyangkoto a tamok. Na ino ka giyangkanan a aya maana niyan na arap-arap iyo o andamanaya i kapakadongko iyan. Na ino ka giyangkaya Muhammad sa giyangkaya si Doktor Amoran Sampal, ka siran mambo i Muhammad sa giyangkaya maana niyan na pengilayan iyo sa kamapiyaan, go giyangkaya maana niyan na manga peginaan iyan mambo a giyangkaya katiya makamamasa giyangkaya si Attorney Suhaib Muhammad. Na ino ka giyangkanan a arap-arap iyo a manga loks ami, na di dn maola ka katawan ami ka giyangkanan a mababanta ka singanin iyo. Na igi, oway pakapiya a ginawa niyo, na bibgay rkano a langolangowan a bangsa mi a da makandarainon. Aya dn a mapemanag tano na giyangkaya pamilya i Doktor Amoran Sampal a si Haji Said Dumagay. Katii a giyangkaya dalg na sowara, na pamakinegn tano a giyangkaya loks tano. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Opama niyan bo ka da so kinimbologan na manga wata akn. Kagiya kapakapantag ami giyangkoto si Doktor Amoran. Na walo ka iso. Kagiya wata niyan. Miyaopakat iran sa sakn dn i khabayaan iran a mapayag so lalag iran. Ati ko ni somosolot ako sa sakn i kapapatot ako so nadato sangkai sa giran. Ay isa ko bangsa niyo sangkai a pamilya, ari mo sangkai a patapngan, pungaroran na bo giran ako ka intiro a doniya na ari mo na. Ba niyo mabtero a molog i manga pd. Na aya mapipikir akn na sii ako tmpar ko pphamakineg a pgobay angko igira pphangapapayag a lalag a manga owang na aya akn a o ba ka sandgan ka tanto. Kagiya miyakopakat iran sa khabayaan iran dn a mapayag so lalag akn na da ako makanda. Ka iniktiyaran akn i ginawa i tatitangkol o bangsa o patapngan pungaranaw ko tanto a mataid a diran di kapakasisinmbag ako lagid i masa ko manga lalag a manga pipiya. Sabap roo na pisipatan ko angkaya darpa. Na aya sipat akn on na isa ini a mbgan o Allahu Ta'ala sa limo. Kagiya ko naman angkaya alongan ago sogolan na rk o Allah na ipapariyam na sadn sa di ro di ba kanggonan na imanto na tomatara sii rktano. Na salakaw aya darpa ko di niyan a di on makano arorod. Ka miyapantag o palaw so karanti o alongan. Anda sabap? Na inabay o boloto so karangris so sna. Na oman makambayan ko palompong o rawatan. Na manga tonganay ami skano na kagagawang kami ron. O. Aya mapipikir akn sii na sa di ko pn kapakaibarat ako kapagkabagong baro. Alongan, ko makhluk ko doniya ko kapagkapay ko na ibtad o lalag ko na da anak a pnabiya. Sa kaantang a tariti ko patapngan ko manga Ranaw. Ka maya-maya ka kowan, anak niya kasiganta. So 28 a kalalabihan ko 28 a solotan a ttandingan ko tariti ko patapngan ko manga Ranaw a tanto a ini pagayon o patay a kiyasosolodaan o bangsa o patapngan ko manga Ranaw a tanan dn anan tinindgan a kalipa. Kapapayag i ngaran o ba kayawan dalaman a madamba na ko sawir. O. Giyangkoto i kiyagandayan ko mideran ago midekkan a pepakasopamaan o manga kalalagan sa Ranaw sa gonsi a kabolawan ago gonsi a bilang-bilang na tanto a mataid ago mapiya i paras. A katetandingan iran on ka kagiya ginangkoto so ipeleka ko pasalan ago ipira so sempat. Ata. Ata, ata. Asbag. Aya manistag o manga Muslim na go manga Mranaw sangkai a tiro a doniya. Aya dari bangon angkaya sktano. Kalalamina sktano, kalalamina sangkai a pakapangampangan o Ranaw ko sapolo a goni. Ama solotan a panopanorbanan sangkai a pakapangampangan o Ranaw. Kinan so ganat kiran o Sarip Kabunsuan a Tatlik. Kami solotan sangkai a tiro. Pagabagatan a kadabina. Nabi a mimbar, nabi angkai manga sarta angkai mindoda to, nabi mindoda. Sabap a kagiya miyakaibarat so kapkapay ko lalako sa karani ka sa gaya na miyakapasigat ko ingaran a mala, dago patogirat mapened. Na magodas ka. O karaan ka na tari, tig o mala a bayabaw. Ka kagiya so kalilimod na maonay ko pat a pngampong a Ranaw. Ka sii mibobokn sangkai a miyatero. Aya maana a moriyataw gomisa ko potri ba i mbongan a babay o amila di nga makapndg sangkai a. Apalaya tano ron kito. Isa na ko 22 a babay a ko taritin. Gomisa sa Marawi na gomising sa oran marantaw na makadiyar sa bntong na mayaman sa diyag. Kiling basing ko dowa ka dagit prampe. Kono ma. Da sa sangkai a miyatero. Agi angkai a moron, na o singka, sing para sangkai a mala a babay na, di na taman a katasonggot a barokan iyan. Na o singka tm para sangkai a katampal sa masiyo. Na opama ka adn a kawanan diwang na da diwang kawanan kapalaya niyan a sosold on angkai a mala a babay a babay angkai a masiyo. Kagiya pman a misti mibobokn so kalilimod sangkai a mala a babay sa kapapayag iyan sangkai a miyatero a lima dato. Lima ka amal sangkai a miyatero a Marawi. Antaa angkoto a lima ka amal? Na saya kami a manga tonganay. Na so gomisa ko kiyapangaromaan iyan ko babay o pot, amila di nga makapndg a so potri ba i mbongan. Na kakaawata iyan so paolangan ko toros, ko lomba ka toros. Giyanan, na isa a wata iyan, so da bolawan na piyangaroma o mangga. A wata, o lawan a wata o, amila di nga makapndg ko potri rin paolan a wata. Ona ko sa pikong i kalongan o lisarang. Na mimoriyataw na walo ka lokes na pat sa toros, na pat a marom sangkai a lomba ka toros. A giyanan i gaganat a isa ko sabala a gaganat a bangsa. A giyangkaya isa ko pakatataya a Nabi. A skami a mbatabata a giyangkoto a si Doktor Pangkoga Sampa. Siyoma. Orandi. Kagiya giyangkoto a pat ka lokes a pat a marom sangkai a lomba ka toros. Na isa on so Maamor. Rk iyan. Na mbawataan iyan so ina. Mbawataan iyan na isa. Giyangkoto a solingko. Tano di niyo aya kaopongan o kami ron makasong sangkai a. Kowan na ka, para matero iway. Na mimbawata so lingkod na dowa a solotan. Miyaona a solotan sa bato. Miyaona a aya bo paganay a imam sa lomba ka toros. Sa siyama akn a imam Domagay. Ari manijiro, ama da to pa. Ikadowa na solotan sa lomba ka toros. Aya paganay a solotan sa lomba ka toros na so ambiyo. A ama a dato ami. A ama a dato a giyangkaya si Doktor Sampang. Giya. Ikadowa na ma, na giyangkoto aya ngaran iyan a anda ko minaona na si Ineng, ikadowa bo na miyasolotan. A solotan sa lomba ka toros. Na ikatlo na paramata, bai. Abay a pangadapn sangkai a mada. Na siyolot ma siya kini Abu Basar. Na piyanoman i orandig, na opama maloy so orandig, na aya dn a miyaaloy ngka na giyangkaya onay na taman sii sangkaya sagiran ka kagiya so orandig, na aya dn a miyaaloy ngka na siyempre a solotan sa inodaran na giya dn kaya maran. Na ago giyangkaya a 800 a moriyataw a kopa, a moriyataw a riyo. Sangkaya miyatiro a mimbkn on sangkaya sagiran. Ina. Na sa di ron kitonganay sangkaya municipality a sagiran na kna ba santaw. Ka opama ko da ko na maito. Ina. Ina so orandig. Na opama pman ka so lagid o kowan a moriyataw ko misa. Na tobakan ko 19 sangkaya Marawi, a 10 ka apo sangkaya Marawi a mimbkn on. Kapapayag on a ingaran o solotan, ka dato o solotan sa Marawi, o dato sa Marawi. Go so pikalipa on a dato na pikalipa on. Abay. Na siyaw ka apo a minday on sangkaya municipality a sagiran. Na antaa oto? Na isa o, na so alangadi na aya pagampaganay a misolotan sangkaya Marawi. Na miyamakatondog on so nano a bapa a giyangkoto a sii bo basal a ina a bai manager a kaka a giyangkoto si Doktor Sampal Orandig Pankoda. Na giyanan siya. Na so sii ron aya sa Marawi, na so sii ron sa Madaya. Na giya, pero na pangadapn sii niyan. Sabap roo, na so sii ron sangkaya miyatero a Marawi, na sangkaya siyaw ka apo sangkaya sagiran, na aya mimbkn on na so wata o sakayo, ka kagiya sangkaya sagiran na so kaka a wata o sakayo a so ama bo. O aya dn kabtoon, na aya kabtoon o manga kakalilid na ambgo, na giyanan i misapolo ka apo sa Marawi. Na isa on so Akadir a apo i Sampal, a so Akadir na pagari o, anda iba? Amay Pakpak, sangkaya Marawi. Mamoriyatan o sakay. Na giyangkoto a Sampal. So sii ron sa Marawi. Giya man angkoto a Pangkoga. Na wata anan o ikadowa a miyasolotan sangkaya miyatero a bobong sagiran. Ka amay iyan si Domonday a ikadowa a miyasolotan. Anggotaan siran o Asigay a ikatlo, bai Asigay a ikatlo a wata o sakay. Ka aya kaka na so Sido, na aya pagampaganay a misolotan sangkaya miyatero a bobong sagiran, a giyanan ta sagiran, na so sagiran, na bobong ngaran ka aya ngaran anan na Sagiriyan. Bobong sa Sagiriyan. Na giyanan a Sagiriyan. Na miyabobong imanto na municipality. Na pisolotan, na solotan siran, solotan ami pn ka giyangkoto a si Doktor Abbas Abay Koy. Na bobong a Marawi sii, na bobong a Marawi roo. Na da makasalimod, ka asal-asal na pimbobongan a Marawi anan. Na sii bo miyakakowan ako, kiyatero on sa bobong a Marawi, na bobong oto a Marawi. Na, oway. Na ba pagiyangkaya sii ki Doktor Sampal, ki manager. Kato mo sii ka. Giyangkoto a si kapapatagan a treasurer o sangkaya sagiran si Attorney Dre. Giyanan. Di mambo ngaya solotan sa bobong a giyanan so pakaasal san. A giyangkoto a Alim Ibrahim. Dn oway sa classmate a giyangkaya wata, manga wata akn a ki Doktor, wa, na. Babayan. Kating di mangado. Ay, psolot iran sa. Ino aya di akn di tero na sobra. Ka sasabotn tano sa ranaw a biyan sii ko manga usot tarikid na ini pamili ko paganay a miyaginir ko ini. Sabap roo na so Pangkoga na amay so Domonday a solotan sangkaya miyatero a bobong sangkaya sagiran. Na giyanan so sagiran, na giyanan so bobong Marawi. Na pagizaan iyan so Kinidar. Na pagari o Kinidar. So Kinidar, aya maana na tndg iyan amay ko roo. Ama da to kna manga tig i Doktor Sampal. Pangkoga. Jam. Giyangkanan a mayor makabago na so amay na si maka, amay na dato a si makalangkom na tenggen siya, amay na dato. Amimbaga sangkai a lombay na giya. Onga o lombay na giya sangkai a miyateng. A municipality a lombay angkai. Kagiya na so akal a moriyataw o alnaw sangkai a lombay na giya. Na so isa o, anak roo, na akal si. O, ay gira, pindi da tumimbay siran. Di mo tamiyaw na mayor, na misulutan, na miyaproblem na giya nga lombay na giya. Kano. Sama bro. Na giyangkoto a miyaona a mayor a si Lomnatanggo, go giyangkoto a si Masoro. Na manga dato iran sa tenged iyan. Ka magariari so manga loksa, manga loksa mi. Lagid manga pakiwataan akn aya. Sii sangkoto a Pangkogo. Na giyangkanan a manga taw, na giyanan so mbawataan o gomisa. Na mbawataan iyan so Tobakan, na mbawataan iyan so Sakayo, na mbawataan iyan angkaya manga bangsa niyo a miseseged o bangsa a giyangkaya miyapatapangampongan o Ranaw. Na o sowar iyo. Walo ka lokes ko moriyataw ako ba. Ambabagan saya na. Sowar iyo na sasaboten tano na giyanan so wata o giyanan so sabotik. Na aya sa Maguindanao a liyo dn sa solotan o Iranaw. Iranaw na tig iran. Meranaw. Na. Tawa bro. Na opama ka mbogoda ko ay a giyangkaya patabangsa na misakap na 10, na misakap na ini ka 40. Maito, talo bagi, na sa bagi di ang di kagogoda. So, pagkakilala ra, na sa, mas mga, sa bro, na kagiya giyanan i pamikiran iyo. Ay panggolalan iyo. So olaola o manga lokes tano a inipakingd iran sangkaya Ranaw na aya kapkaon o na totol na mana malinawalig na mana tantara na di iran kandaya ko patapaya di iran pa pangampongan o Ranaw. Di siran a sasambar no ino da Ranaw, kamar pira na ikota ko kapalapoy da rimbang ka tanto a mageres, mabegeres so diran di kangkikinawai ka, iya ko tiran so bangsa, sa kena bo ba pito ka gakot. Taman imanto na kataya masisigan iyo. Na so gakot o bangsa a kena bo ba bolawan, na kena ba pirak. Ka aya pitharo na katharo aw na mapiya. Na ano na ba mapiya? Na o minggolalan. So kito ka gakowa ngka ko singanin ka. Na mapiya, mapiya. Na o makowa ngka. Na ana na o dodo mapiya, ka so katigompiya, na giyoto so Islam. Na o so kapnggogola ko bangsa. Na da a mabeger a bangsa, kataya manga ulama aya. Awar ko paratiyaya na sa da ka mbebegeri ra sii ko manisa. Na giyoto i kapiya ngka. Sa masa ka da ka paratiyaya, giyoto i kagogowan ka. Imanto a rindas kami a manga bangsa niyo sangkaya miyatharo. Ana rawe ko, na sampurna sangkaya municipality a Sagira, na mbebeger kami a giyoto i Islam. Na giya mbebeger so Islam na olaola o manga lokes tano. Ay gira pn i kakoisa na makapangodasan. Na da angkano dn a miyakapangodasan na sii ko manga pd a miyasosolaan rkami. Na ino pakaiza ami, na ino so sekano a isa a pakapoon o taritig sangkaya Ranaw a miyabaloy a ijma. Ijma. Ko lagid aya a masa a kandimowa sa kapipiya ginawa. Mininggolalan. A giyangkoto a tig iran a di lagid i benta na di makaodi pakaparas na kalakabos a bangsa, iba i matong ka oray tabiya ko liya mi ko kabubusi a miti ko kapapalikuwaran. Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ino ka miyakabeger kano a langolangowan a bangsa mi. Na apiya iraw tano sii sa maana niyan na 5 ka oras. A taman a isa magabi. Na importante na giyangkaya pinoklaan a mapepeno. Sabap roo na mapemlag tano na giyangkaya mana babayan, giyangkaya lokes. Ibaisa, na katii a giyangkaya lokes tano, pagari tano. Miyaona sheriff, miyaona piskal sa giyangkaya Islamic City of Marawi, a da a salakaw ki Attorney Khairuddin Maruhom. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So mibobolong a di mananamokan a tig o manga loks tano na tataros na lagi na togosan sii na tangila. Na wawa. Giyangkanan a kiyasalam ako rkano a langon a manga loks a manga pagari akn. Da makandarainon sa giyangkaya kalilimod tano na giyanan i aya maana niyan na baloy na manga pada da sa katan. Sabap sa kagiya kakapto oras, kakati a malo na i kowan. Miyaoto a alongan. Na opama man ko aya maana niyan na giyangkoto a pagari akn na malo niyan on na ino pd a giyangkaya, pd a saksakp sa giyangkaya kowan. Masosogat iyo a manga bangsa mi na khapakay man kagiya aya maolaola ini na paganay ron na pat a saksakp. Na mikalap na walo. O. So, kagiya di ambang ami niyo, na ba da, di man patot i ba aya maana niyan na di mapayag so sariyat ami. Bala ba on sa kagiya sii rkami milalbo sa giyangkaya pataponap so pa sa giyangkaya manga rawi. Giyangkaya masosogat iyo a kowan. Wata ami. Na aya niyan miptindg akn on na giyangkoto a pagina niyan, mangni ta ko Allahu Ta'ala ba makasorga giyangkoto a pagina niyan. Isa skaniyan o mbawataan o ate marohom. Ka kagiya so loks iran on na so lala na giyanan i miyakadakdakl on a kowan, pamilya angkanan a mbawataan i lala. Kagiya taman sa giyangkaya manga diyanalan, giya Basman, giya Tomawis, kadakl iran a aya maana niyan a kowan. Mbata-bata. Sabap roo na aya ini a kowan. Kiyapakatharo akn a giyangkaya batiya akn a master of ceremony. Na aya maana niyan na kagiya giya na miyangapapayag so manga isa a saksakp sa giyangkaya bagoraga. Na ba anda pmakin'g iyan mambo antonaa i tindg a giyangkaya pamilya marohom, giyangkaya pamilya mi. Ogaid na malo akn on i bgan sa osayan a makampat ka kagiya aya mataan na tanto ako sii a kapapndan ka kagiya aya maana mataan na aya isa a kabtowi sa giyangkaya kasold iyo sa bangsa na kambalaya. Na di mbala na ri, honorable a giyangkoto a mapnd a makaw. Na o ba ba na aya maana niyan na mailay a giyangkaya balaya, na da ta makabala. O. Kagiya aya mataan na so kiyakawinga sa giyangkaya piyakamoksak na si Arafat. Kati a giyangkaya loks iyan. Na aya na master of ceremony na giyangkoto a si Mujib. Ka kagiya tanto a pkhababay na giyangkoto a isa a wata akn na giyangkoto a kapasang iyan. Owa. Na kati aya maana niyan na ba na aya maana niyan na miniagaw sa adat ami. Owa. Na aya tanto a kiyapakapiya ginawa ko na kagiya kiyaomanan si Arafat. Owa. Kagiya giyangkaya si Honorable, kowan, Marangit. Ago giyangkoto a si Darodopayan na magari siran ago giyangkoto a ina i Arafat. Kati a giyangkaya kowan. Si, owa. Balaya kna i. Na ino tari di khababay, aya maana niyan na so isa na miyadowa. Ati aya maana niyan na o so adn a mapnd a di kakna o isa. Na kiyambalaan iran, na aya maana niyan na kowan. Malo bo, kiyapakaokit a giyangkoto. Sabap san, na aya ini a punto sa giyangkaya mapipikiran. Na sabap sa kagiya giya na isa kami ko pat odi na walo a saksak. Na so aki so kipantag ami ron na sakb ami sa giyangkaya kowan. Matotopoki wa pamikiran. Na insha Allahu Ta'ala na datar o kaka ko taban pn a malo niyan i lolo a kisaw na datar o awid-awid a ba pn a korang. Na singan na liyo. Aya maana niyan na kowan. Manga balaya iyo. Ka adn a poro da giyangkoto a kiyapakambalaya ami a go giyangkaya si Honorable si Karoman iyan a go giyangkaya manga loks i Arafat. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Na kagiya miyaneg tano a giyangkoto si Attorney Khairuddin Marohom, aya pman a khaleg tano na giyangkaya pamilya di ron. Na sii na mapmlag tano na giyangkoto si Attorney Diron Junior, Mabandas Diron Junior, anda giyangkoto a pagari akn. Agi na miyailay akn oto a aluminium. Na di bo i matay na, aya maana niyan, kapasad iyan giyangkaya masa ini kalimod tano. Na so pman so ka-probiyo na ino. Giyangkaya maana niyan na manga bangsa niyo, giyangkaya maana niyan na si Attorney Suhaib Muhammad Dindulungan. Amay manda mambo sa giyangkaya wata, ago giyangkaya si Sultan sa Pagalamatan, miyaona manager, na ino ka, ago giyangkoto pn a si District Engineer Mike Taha. Na aya maana niyan na maneg iyo kiran mambo a giyangkoto a kiyapangarapan iyo a langolangon a bangsa mi. Anda giyangkoto a si Attorney Mabandas Diron Junior. Goyoga kami niyo niyan, ka mangni tano sii ko Allah sa giyangkaya kiyalimod tano. Lagid dn mambo a kalimod tano sii ko Jannatul Firdausil A'la. Allahumma amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا. اللهم ارحمهم كما رحمونا وأكرمهم كما أكرمونا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك غفور رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. I praise Allah for sending me you, my love. You're finally home, it's you and me. you. Now let me let you know. Open my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. Deep in my heart, I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life,